See these two couples here, all I see is transactional 101. You are the one who is looking for love. You are the one who is looking for somebody that will marry you for who you are. Men are not built like that. I have told you people, stop watching Nollywood, stop watching Bollywood. You will not hear. You think it's all about modesty? You did not see the powerful women? Your eyes will clear. Ojú ẹ̀ á bó. Modesty without wealth is what? Poverty. Modesty without education is what? Poverty. My country people, dem talk say actor Kunle marriage to this e new wife and gospel singer wey dem dey call Moses Bliss marriage, say na trade by barter o. My correct people, I throway salute for una. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg o, no forget to subscribe. If you don watch this video finish and click the notification bell so that you no go fit dey miss anytime when I drop video. Yes, my correct people, these two couples just dey trend for some days now. Actor Kunle and gospel singer wey dem dey call Moses Bliss. So the way wey the thing take come, the thing surprise a lot of people. Wetin be the koko wey dey the matter be say, the one wey dem dey call actor Kunle, dem talk say e never tey when e know this wife. Say e just know am, I think inside this, whether na January here, na e know am o. Before you know it, dem don exchange ring o. Before you know, e don propose to am o. The next thing wey we hear be say dem don do traditional marriage sef. Dem come even do the church wedding join am o. My correct, correct people, no be only that one o. You know, the other gospel singer wey dem dey call Moses Bliss for inside, dem come talk say e just still meet this e wife, and the way wey e take meet the woman, sharp sharp, e no even just waste time, na so e propose to am. So right now, now people dey contemplate, dem talk say e be like say na those ones wey dey do holy holy, e be like say na dem come dey win now, na dem come dey quick dey see husband o. Hey, hey, my correct people, wetin make their matter dey trend be say, dem say all these ladies wey you dey see so, all these fine fine ladies, say dem no be Instagram baddies, say dem no cut join their backyard o, dem no cut join frontage o. There is nothing like say dem do retouch for their body. Dem look so humble and simple. Say even sef say na virgin hair na dem dey carry sef, dem no even dey fix fix hair, dem no dey put all this frontal wigs and anything. Say dem just look simple who they are. Say the men na this kind people na im men dey target these days o. All those one wey be say you go dey cut join your backyard, dey cut join frontage so that e go look good, e go be like this, you do washing, do all of them, do setting. Dem say men no dey look all this side again o. My correct people, I go drop some videos for una, make una listen to how some people take chook mouth for the matter, because people talk say these are the winning people right now. So as me and una dey talk so, a lot of lady don enter the prep prep o. Some of them now say na virgin hair na dem go dey carry. Some of them now that they wan try dey do this dancing challenge and different different thing wey all these ladies take win the heart of all those guys. So the first one wey e dey for inside wey this Moses Bliss sef come propose to, that one na UK, be like say na im she dey stay. So according to her, she say she drop this dancing challenge wey be say na Moses Bliss na im sing the song. So she come tag am put for the song. Before you know it o, dem say the rest is history. The next one we come dey see, we come hear say e don engage the lady, and originally she's from Ghana. According to Moses Bliss on her own, e come talk say exactly 1 year ago today, January 20th, 2023, I was tagged in this video by Maurice Weisborn, and the rest is history. And there are something only God can orchestrate. And for someone believing God for this kind of testimony, may God divinely work out your testimony in Jesus' name. So as e come engage the girl, na so e come still drop this one for us wey be online in-laws. Come say, "The Lord make all things beautiful in his time." She said yes. E come put emoji wey e be heart. And if una even see the way wey e take propose to the girl, ah, e propose to her like say she be queen. No, if una see all the videos, una dey see am for there. So ah, the something so, you know, and so you know say when ladies see all this kind thing, na dem say, "I wish say na me, I wish say na me." So right now, dem talk say make we start to dey carry our natural hair. Una wey be say una dey do retouching for backyard every minute, make una no dey do again o. Dem talk say level don change o. Dem talk say na the girls wey dem keep themselves naturally, na im men, na their side, na im dem dey look now, na dem dey win now. While some other people sef, dem no agree. Dem talk say, why una go talk say na people wey be say dem keep themselves natural, na im dem dey win? So for that reason, now everybody go come dey under pressure. Now everybody go wan try be like Tiwi, wan try be like this Bliss new wife, abi new fiancé. I no know how I go take put am. So that one wey dem dey call Tiwi for inside, still talk say because e no too just do retouch for e body, e just look natural. Na that one sef even look simple pass. Dem talk say backyard dey the way wey e dey when God take create am. Dem say frontage, the thing sef, e no too package like that, but e dey natural. So people come dey talk say, ah, is it that all those one wey be say dem go dey do backyard retouch, dey do everything, men sef no even too dey send them? So people come dey, you know, dem come dey debate on this matter, come dey say make everybody just be themselves, make dem look natural, make dem try dey do holy holy somehow, you know, especially those one wey be say dem dey look for husband o, my correct correct people. But when me I come see some videos sef wey dey go viral about this thing wey dey inside, I come see am say I no know the kind holy holy wey go be this kind one o. Ehen, I happy for them as God bring them together, but apart from say the actor wey dem dey call Kunle, that one no be say e dey beg food dey chop like that, but no be super rich person. But this thing wey dey inside, I doubt am for inside, because if you see some kind dance, some kind levels wey e give for the hall where dem for do reception, ah, I say na which kind holy holy and natural babe be this one? E do the dance, so I no fit put the video for here. I believe say most of una go don see am. E do the thing, e come almost be like say dem wan kerewa for inside the hall for there in midst of people. But for me o, I no too sign am like that o. Some people talk say e no mean, na her day, she's happy, she can do it the way wey e like. Everybody different o, everybody, every mala with e own kettle. But in reality, a lot of people, dem no too gbadun that her style, the kind dance wey she dance. I say, God, na which kind? Ah, even those ones wey even be say na dem do backyard and frontage, wey be say dem be Instagram baddie, dem no go fit do the kind dance wey this thing wey do. So people dey talk say na her simplicity, she look natural, everything, na im make the man just come fall in love with am, you know, sharp sharp, e no waste time. As she just dey meet am, na so e just propose to am. Before you know it, marriage don take place. While some people talk say na lie, all these things wey dem dey talk say na because these people look natural, na because they are so simple, you know, dem be holy holy here and there. Say no be that one dey make person dey get husband, because no man go come into your life without say connections no dey. Most marriages wey you dey see so, e dey be transaction. Wetin I use am mean be say dem talk say na trade by barter na be all these marriages wey una dey see so. Dem say that thing wey una dey see so, e na Otedola na im niece na im be. So what were you expecting? Dem talk say even the one wey be say na im Moses Bliss go propose to, say no be only she wan do the dancing challenge. A lot of people do am, but why e come say na that one na you pick for inside? In the sense that dem talk say she herself na UK na she dey, say her papa na pastor. Dem talk say she go school, you know, she get something wey be say she bring. You know, when dem dey talk say, "What did you bring to the table?" Na now we dey see the full definition of what did you bring to the table. Say she get something wey she carry come table. So men dey look all those things, no be only character or because you fine or because say this one you look quiet, you look natural. No be men dey look these days o. Dem wan look wetin you go fit bring, me I go bring am, we go add am together. Even for abroad sef, even those one wey be say, even no be only money o, you no get money, say you get residential permit wey be say the man sef e no get. Na the thing wey e be say na you carry come table be that. When you come, the man know say yes, with this your residential permit, e go fit stand tomorrow. E no go too add am. Everybody know as a residential permit take dey add for abroad. Ehen. Before you know it, the man no go waste time, go wan marry you. So na so some people talk. I go drop the video for una, make una listen by una sef o. Whether una agree with this our sister wey e still dey for the UK when Moses Bliss for see this wife, whether una agree with am, because dem talk say this thing, marriage wey these two people do with these two ladies and the engagement, say na trade by barter. I go hang my matter and my tori for here today, so that una sef go still talk una for the comment section how una see am, how una think am. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe, click the notification bell for more updates, so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no fit dey miss am. And una wey you don already dey follow me for this channel, na so God go bless una for me, yanfu yanfu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. You see these two couples here, all I see is transactional 101. You are the one who is looking for love. You are the one who is looking for somebody that will marry you for who you are. Men are not built like that. I have told you people, stop watching Nollywood, stop watching Bollywood. You will not hear. You think it's all about modesty? You did not see the powerful women? Your eyes will clear. Ojú ẹ̀ á bó. Modesty without wealth is what? Poverty. Modesty without education is what? Poverty. No man is going for your filthy modesty if you cannot offer anything. Are you there? Men have been standing on business from time immemorial. It's not gonna stop today. Marriage for young men is much more than modesty and love. You got to support. You got to bring something to the table. If you cannot bring something to the table, your family has to bring something to the table, or your passport has to bring something to the table. Hey, somebody say amen. This particular move is common among young men who are trying to start a family. They are not gonna go for your praying warrior ass if your family is not well to do, or if you yourself, you are not like a PhD or BSc holder. You see this Moses case now, dual citizenship don sure for am. At least you no go dey carry Nigerian passport waka. And our brother at the other hand, I'm very sure that him wife is also a dual citizen. What happened? 2 plus 2 is equal to 4. Oh, it's because they... Shut up. See, when it comes to marriage, men only involve themselves in transactional relationship. You are the one that is looking for love. Who sent your daddy? Ah, ah, wake up, come off it. I just pray say make Kunle no mess up, because connection don dey ground, financial support gone is sure. Oh, modest girls are winning now. Are you from a wealthy family? No. Do you have a dual citizenship? No. Are you highly educated? No. So you do not have these three qualities, and you are looking for somebody like Moses Bliss. Oh, orí ẹ ti gbálẹ̀. You are looking for somebody like Kunle Remi. Orí ẹ touch. You think it's about modesty? It's much more than modesty. Oh, I can never be with a man who asks me what I bring to the table. You do not need to ask these females, these their wives, what they bring to the table, because it's obvious what they can offer at the table. And most importantly, to the men who are feeling pompous and feeling special that, oh yeah, modesty, come here. Are you aware that you can never be in a relationship with this kind of women and still be the head? Kò lè possible. Ọmọ worship wọn ni. Torí o ò fẹ́ miss out, you don't want to lose, you don't want to fuck up. All those behavior of you calling your woman, "Where are you? Come home, bring my kids home. I don't want to see my kids outside." These are not the kind of women you can try that nonsense with. I think enough is a word for the wise, or a word is enough for the wise. Pick your own and do what you like with the information. Thank you.